E te iwi, kua takarure mai anō a Parekura Horomia o te Rōpū Reipa ki te whakatakoto mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Me whakawātea a Chris Carter i tana tūranga minita? Oh, i reira kē, engari e mohi atu au te taumahatanga i roto te tangata e puta atu a whakaaro pēnei tonu, engari e mohi atu a Chris hei whakatika atu ōna whakaaro, ka hoki atu. Nō reira, me noho tonu mai ia hei, ki tōna tūranga i waenganui i a koutou? I te wā kei te noho atu. Okay. Pērā i a Shane rāua ko Meta. Takutai Moana, Parekura, hei tā Makere Mutu me te Rōpū Torangapū Māori hoki, he pai ake ngā whakaritenga hou a Nāhinara i ērā i whakamanahia mai rā e koutou o Reipa. Ō whakaaro e pā ana ki tērā kōrero āna? Oh, e tino rite atu ki tō tātou ture e tuku ana. Nā te mea i roto i a koe, mohi atu Nā te ture nei nō Hone Kī e tere atu te haerenga o te Rōpū Māori e whakaae atu ngā whakaaro i roto i a aku, tērā anō toku mokemoke e mohi atu au e paku noa iho te tuku pai mō tātou. He aha ai e kāre e mau rite ki te awa o Tainui i reira kē ngā tangata Māori, ngā kaunihere me te Kāwana e whakaae e kore whakaae atu ngā take. Pea o whakaaro ki ngā whakahē a Hone Harawira, te āhua nei i au e whakarongo atu nei ki a koe, kei te wāhi tautoko koe i ngā kōrero a Hone? He aha kē e mahi hē a Hone? Kei a Hone tōna mahi, mai rānō e mohi atu au tērā tangata e whai atu e mau kaha atu tōna whakaaro. E tautokotia atu tōna kōrero mō te āhua puruheti a te process nei, engari kei a Hone tōna mahi. Hoi anō te āhua nei kua tau ngā whakaritenga hou a te kāwanatanga e pā ana ki te Ture Takutai Moana nei, ka tautoko te Rōpū Reipa i te ture hou? Ā, nā te mea e rongo atu tātou i ngā kōrero ina tata nei i runga te whare miere a te Minita e kī atu e paku, paku noa iho te wāhi, e, te wā mō te whakahurihuri ki, ki tātou te mana katoa, he aha ai tērā? Engari kei te tautokotia atu tātou e haere pērā tonu i te rōpū whakarite ki te Select Committee, engari ā te mutunga tērā i roto i a tātou ō tātou whakaaro. Kāre e tae atu i te wā e kī atu te Rōpū Māori mai te tīmata te take nei. Parekura Horomia o te Rōpū Reipa, pai tonu te kōrero ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe Scotty.